Labangso ningkan bana phak-ok lo. Anpare moning lo cholongji. Choling, choling angko. 2020 ke pini last lo. Choling. Anpare moning lo cholongji. Kardom kadokave. Ai, ningve abang ke ningkan kejut akardom si kadokave aphan nangpilo. Ningve abang ke, yo, jirpo atum pen ningkan kejut si kachekhuai, mane ningkan kimi kanghong aphan si yo. Non abang ke ok chuphi bom. Chuphi, ningkan kimi kanghong esek la ok chuphi bom, chubompo. Lasi nanglang un tha. Ok kephi anchot kali. Ketun ta do. Phak ok, vo ok. Nanglang un bom tha. Lake vo ok kangthan lo, vo ok ta do, vo ok ta chotunji netum ke. Vo ok ta chotunji. Anchot kali si, hen. Hen longke, hen longke ta chu-upo. Lake. Ahu keke lo lo. Lake kephipo aphan kekrong lo. Labang ini korpi lo, la ta tir la jo hen keke dun. La sarmar atum along. La ok chodun longji mene pu lok lo la. Oh, kali, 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 kali. Ran pini keselet le ne abang lo. Churu lo, tepo, la nang-irut thekpot. Jo. Anta ketun. Ne la lin kep, lin krep honot an phule kengui ta dorde ho. Idam, lin krep ho. Ingui kroi udi la. Oh. Sini abang ya. Iphu bak kamen melang maguri. Men dapo. Menpo, menpo. Cholong napo, cholong napo. Kali bai krini aphrang na test ke test longji bo. Longji, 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 longji. Mana kami, kami ano bang, cholong lo. Thengpi ko. Thengpi lungphlak di. Nang chok bo. Ami khai wei po chok. Bo kapai tunpo. Phak ok abang ke. Kemen lo. Ketun ta kemen lo. O dorde lang di. Aku la pai phi thuli lang jo, athu ke-ong pai. Kali, oi lahelo athu, athu ke. Ini ke. Nalo arpi ma. Oi la arpi sap sobang jok det no. Hala ke kemen lo gente. Chok lang. Ih. Arnisi ke neli tun son kaliji ma konang. Jado. An, an game akidi po husia ok yok dun. Ani tali poiling pipi. Haling le. Solo. To, ingti ma kejok aphrang ye piyas ma. Inut ya. To. Tir nang ma. Tir le. Thamit bibi lang ke. Lapis sik cek. Mas dalega. Yang thor yo. Yang Play dang pikir weng la. Dong sho, ningkan bana phak-ok lo. Anpare moning lo cholongji. Choling, choling angko. 2020 ke pini last lo. Choling. Anpare moning lo cholongji. Moning dak ko. Chophi thu nang. Moning dak. Oi, moning aju. La non ason lo moning aju. Jo lo, pining ve ningkan 2020, netum ning arong pen kachibidai program enlo, phak-ok akron akron. Jongsi kechoji ning hang pute non mat vang on lo. Cheron pudun lang, non mat kron pho kron throk lang. Ningkan ini kanghon lo, ningkan ban mangga chibidai lo. Kadokave tame arnam kanghon pen, mesen pen itum kedolong apotsi arnam aphan kero pensi pini ladak itum jirpi jirpo chetong lo. Itum kadokave along tame ningkan kimi along ta, kedamtang ningkan song ta. Mesen pen kereng longji aphan le, itum chesik lonang, ningkan chejor lonang. Corona ke nangdundelo, ningkan kimi along ke. Nangdundelo di. Dundelo. Avelo, avelo, ses lo anke, corona. Mesen pen lagi ningkan chejor lonang. Chingthur lonang. Doctor ta dolo apot phere relo ju. Langdun, bek ko nang mang ke. Oh, Happy New Year! Happy New Year! New Year hi bichiron po. Non mang kaduk ve, lan kachipiduk non mang eh. Ningkan kimi asa kejun po. Ningkan aban kedamtanglo, ningkan kimi kadokave aphanta ningkan kimi kardom nangpajirlo. Kardom, kardom. Non abang ke, ningkan kimi asa kejunji aphansi, riso nimso atum kisi kedang loklo jo. Pini a-video ke ladak an lengton nang. Sapso ding chet seta me nanglitum nangkelang nangtum kedo apot ta nangchoro lo. Non abang ke nelitum ta ningkan kimi asa jun lang jo. Kadokave aphan tame 2021 akardom pajirsi pini a-video abangke ladak ansi ingtonkokpo pusi mathalo, lasi nanglitum like nangpi tha, share ik tha. Lapen ke nanglitum ning keme pen neli channel ta subscribe ik tha. Pini aphan ke ladak an le ington iknang, kardom.